Oke. Masih kayak dulu sih, kodong. Lagi, lagi. Ini Ingwi modern ya, pakai peres sekarang. Kita pakai Rocktron. Oke. Stop, guys.